Me võime füüsikas anda vastuse kolmel kujul. Võrrand, graafik või lineaarne seos. No kui matemaatika klass võrrandeid ei oska, teeme siis graafiku. Nii, jah, nii. On meil siis, tuleb meil x telge ordinaadis, on temperatuur. Ja nii. Andmed tuleb kanda graafikule. Ja lahendamine käib valemite kaudu. Füüsikas, te peate aru saama, et füüsikas me ei saa läbi ära ainult ühe valemiga. Mõelda tuleb ja valemeid tuletada. Tuletame tee välja. Nii, nõnda, nii. Väga tähtis on ühikud. Mõni mees siin viimase kontrolltöö sai, see puhtalt kolm, et ei oska ühikuid märkida. Ja kui meil peas on noorida, siis läheb aastal kõik isoterminime. Nii, ta näitab teada, ta väga kinksime on veel. Mis on suhtel, kus ei huvuda? Ma näeb, mis teada. Siin näeb saage, ma võin seda vaada, et see on ka teist kõrda veel. Ja siis saan oma jõu kätte. Jõud siis meil võrdub. Ja vaatame, mida on küsitud. Küsitud on tööd. Newtoni tenni seadus. Jõudu võimega leida teiste valemite järgi. Teatavasti meil enne ei ole. Ja lõpa juhu. Võrda temperatuur. Ma võrdugi. Nii on korrus. No üks te tuleb vahetada ülesande lõpuni. Luigega seal, maraga tegelikult. Okei, tegelikult. Ma pandu. Sõi lisa. Aga ei jää. Ja lõpuks ongi, kui me graafikult vaatame andmed maha, siis M võrdub. Ruutjur, kas siis? No, kes teab, mis õig vastus on? Kus? Viis, jah. Ja kes ülesande lahendadest aru ei saanud, siis ma olen aeg tõenud, et pange emmi asemele raha. Küll siis näete, kuidas raha kasvab hakkab. No, koppil on kõik selge, jah? Selle asjade pannkookides unistada võiks parem ülesandeid lahendada. Võiks kontrolltöö tulemused ka paremad. Mõelda on füüsika puhul tarvis. Seda kui mina olen koolis käisin,
pidimme me jatkemaan kohä erinevän systeemin jälkeen. Niin. No kun tänä päivän kosmologias meillä ei ole artikkel, väga huvittava fyysikko kodun lähellä. Kõik, kes veel asjast päris aru ei saa, need võib vaadata. Ning, kes kodus üles on neid lahendada nii viitsi, no siis need mehed jätku meelde, et vabadus on tunnetatud parandamatus. Ja kes füüsikat ei õppi, saab paremini hiljem. No, kas on nüüd küsimusi? Üles on teie lahenduse kohta? No küsime, küsime, küsime! Õpetaja, mida tähendab portsjoni kodus näit? No see on õpikus kirjas. No jah, neid suurusi me õpikuma ülikooli esimest. Gümnaasiumis me pidutame veel nendega siin. Ja võib-olla, kes pole veel kodus ülesandeid lahendanud, võiks juba mõtlema hakata nii lahendama. Kevadel on meil füüsikas eksam.